Pokoknya besok Mbok mau bikinin nasi tumpeng yang paling enak sedunia. Makasih, Tante. Yo. Kalau gue marah, ntar dia curiga lagi. Aduh, gimana sih, Bang? Saya tuh janjian sama orang. Masa saya telat cuma gara-gara nungguin kamu? Bilangnya 5 menit, 5 menit. Apaan lebih dari ini, tau nggak? Maaf, Mbak. Maaf, maaf. Makin lebaran, maaf. Nggak usah pakai helm. Nggak lihat nih. Satu udah cantik, udah dandan, tau. Udah disangur sama saya. Udah rusak gara-gara kamu. Udah cepetan jalan. Banyak ambang bengong. Capek juga deh tadi keliling sana sini, sana sini. Lali. Halo, Bit. Halo, kamu lagi sibuk? Iya, aku masih. Oh, ya udah semangat ya. Iya. Kamu juga semangat kerjanya. Iya, bye. Nah, penting daftarin, udah aman itu. Ih, Bita. Gue udah bikin peraturan dilarang pacaran di jam kerja. Lo malah teleponan. Gimana sih, Bit? Gue kerja. Mana? Enggak. Selesai. Kenapa lu? Emang kelas. Lu ngapain girang banget? Ntar kalau gue cerita, lu pada ngiri lagi. Enggak, lu cerita aja. Bener nih. Bener. Bener. Buruan. Jadi gini, gue diundang dinner nih. Besok di party ulang tahunnya Bita. Siapa? Cuy, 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 cuy. Apaan? Bita ulang tahun? Iya. Wah, Kok Bita ulang tahun? Kita diundang kan, Dul? Iya, diundang kan kita? Cih, apa pangkat lu berdua main dateng-dateng aja. Gue doang yang diundang. Lu lagi ngapain sih? Kita nggak diundang, cuy. Iya, Pop. Kenapa? Diundang? Nggak diundang gua. Tahu tuh si Bita. Diundang. Mana undangannya? Dititipin WhatsApp ke Dul. Hah? Baik, terima kasih infonya ya, Pop. Lu apa-apaan, Dul? Nih, jelas-jelas Imelda bilang, Mas Joy itu diundang ke acara ultahnya Bita. Dan Bita udah WhatsApp ke lu. Hah? Mana nih? Nggak ada. WhatsApp-nya nggak nyampe. Heh, ngirimnya pakai ojek kali. Makasih, Mbak. Masuk dulu Mas, kalian makan malam di rumah. Aduh, maaf, Mbak. Saya harus keliling lagi. Oh, padahal saya mau kenalin loh sama anak gadis saya. Maaf, Mbak. Saya udah punya pacar. Ya udah kalau gitu, nggak jadi deh saya ngasih bonus ojeknya. Makasih ya. Sama-sama, Mbak. Lagi. Masih kurang ini. Tante. Cahayu Bita. Duduk, duduk. Iya, Tante. Kamu udah makan belum? Biar Mbok bikinin ya. Udah kok, Tante. Loh, kamu kok nggak bareng Devi dah? Kan Devi izin cuti, Tante. Lah tadi pagi berangkat kerja gitu. Lah, terus kemana ya Devi ya? Devi kemana ya? Mungkin Devinya lagi ada kerjaan lain kali, Tante. Oh ya, Tante. Saya mau minta tolong dong, Tante. Kan besok saya ulang tahun. Jadi saya mau minta tolong Tante buat bikinin tumpeng. Bisa nggak, Tante? Maaf Bita, nggak tahu kalau Bita itu ulang tahun toh. Ya pasti bisa. Mbok ucapin selamat ya. Mudah-mudahan sehat selalu, lancar rezekinya. Ya Cahayu. Amin. Makasih, Tante. Tapi kan ulang tahunnya masih besok. Maaf ya Bita, ya nggak popo, mbok doain. Ya udah, besok mbok bikinin ya. Kalau gitu saya pamit ya, Tante. Oh iya. Pokoknya besok mbok mau bikinin nasi tumpeng yang paling enak sedunia. Makasih, Tante. Yo. Oh iya. Pokoknya besok mbok mau bikinin nasi tumpeng yang paling enak sedunia. Makasih, Tante. Yo. Kalau gue marah, ntar dia curiga lagi. Bita kan bos. Ngapain ke kontrakannya Devi? Lo kok pada bengong tak? Pamit, Tante. Hati-hati ya. Sini aja, Mbak. Iya. Berapa tadi ya? Sesuai aplikasi aja, Mbak. Makasih, Mbak. Iya, Mas. Monggo. Kamu tuh mikirin apa, Tondo? Nggak apa-apa, Mbok. Dari tadi kelihatan kayak orang bingung gitu loh. Kok dia kesini sih, Mbok? Loh, emangnya nggak boleh kalau bos main ke rumah bawahannya? Ya boleh-boleh aja sih, Mbok. Tapi kan... Tapi apa, Ndok? Aku agak aneh aja. Mbok, apa mereka berdua pacaran? Loh, kamu tanya aja sama Devi, biar tahu mereka itu pacaran apa bukan. Semoga sih enggak ya. Loh, emangnya kenapa? Mbok, karena tuh Bita nggak pantes buat Devi kalau emang bener di Bita tuh ada apa-apanya sama Devi. Takutnya nanti malah Devi sakit hati loh, Mbok. Karena dipermainin sama Bita. Iya, ya. Dev. Ya, Bu. Kamu semalam kemana toh? Kerja, Bu. Kalau kamu kerja, ndak mungkin Rania sama Bita kesini. Dev, Mbok bukan mau campurin semua kegiatan kamu, tapi Mbok cuman pengen kamu jujur. Bu, sebenarnya itu aku ada kerjaan. Maksud aku kerjaan yang lain, Bu. Tapi aku nggak bisa cerita sekarang sama Ibu. Loh, kenapa nggak cerita? Siapa tahu Ibu bisa bantu. Nanti, Bu. Aku pasti bakal cerita sama Ibu. Tapi nggak sekarang. Bener, Dev? Bener, Bu. Bita, gimana persiapan pernikahan kita? Pernikahan. Ngarep banget ya. Persiapan pesta ulang tahunnya. Oh, persiapannya sih biasa aja, Dul. Oh. Ada yang bisa gue bantul gak? Bantul, di Jawa dong, jauh banget. Bantu, ada nggak? Aduh, kalau soal kayak gituan, semuanya Marisya yang ngurus. Mendingan lu tanya Marisya deh. Oh, lu mau kadal gak? Kadal. Kado. Mau kado apaan? Dul, udah deh, nggak usah repot-repot. Lo sama anak-anak datang aja gue udah seneng. Anak-anak kita? Anak-anak kita. Kapan bikinnya? Mario sama Joy. Oh, maaf. Kan kalian sering bantu gue, jadi ya udahlah gue udah seneng kok kalian datang. Iya. Gue masuk ya? Iya, silakan. Marsha. Kapan lo telepon gue? Santai dong, galak amat. Ada yang bisa gue bantu nggak buat persiapan ulang tahunnya Bita? Ada. Gitu dong. Apaan? Bisa nggak lo jangan ganggu gue sekarang? Udah lama mas jadi driver Gojek? Belum mas, belum ada sebulan. Mas udah married? Belum juga. Tapi udah punya pacar kan? Oh kalau itu udah. Mas sendiri udah berkeluarga? Saya belum mas, saya masih perjaka. Tapi pacar sudah punya dong. Baru aja saya putus mas. Hah? Yang mutusin mas atau pacarnya mas? Pacar saya yang mutusin, cuma gara-gara masalah sepele. Masalahnya apa mas? Gara-gara saya nggak bisa kasih hadiah ulang tahun kadonya mas. Kalau saya boleh tahu, kadonya apa? Dia minta jalan-jalan ke luar negeri mas. Hah? Minta jalan-jalan ke luar negeri dia. Kalau Bita minta seperti itu, aku sudah pasti.